Agi, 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 agi. Agi de. Adama Barrow. Agi. Agi de, agi. Adama Barrow a jindi, Adama Barrow a jindi, Adama Barrow agi, Adama Barrow agi. Agi. Agi, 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 agi. December 4th, Adama Barrow, i pare i ka jii le nak. Denkilaa a fo le de. A ko i la mansa niŋ a maŋ dookuwo noo, a ye jii. I la dipitee niŋ a maŋ dookuwo noo, a ye jii. Haa, ate le mu de. Aduŋ wo le mu tooɲaa kulaŋo ti. Yoo, m be a fo la, auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Ali baadiŋ maa naata tukuŋ fanaŋ, John Marong, Finland. Yoo, m be moolu bee kontoŋ na All Badibula page kaŋ. Mennu bi naa jiibeeroo la, mennu fanaŋ ka a janjaŋ, ŋa ali bee tentu, ŋa ali janjaŋ, ŋa ali bee tentu, ŋa ali fo ziyaare le ma, ŋa ali bee ziyaare, you know. Yeah. Nte le mu ali baadiŋ maa John Marong, meŋ be siiriŋ le Finland bankoo kaŋ jaŋ. UDP le mu bayfaaloo, Gambia mu bayfaaloo. Haa. Meŋ pareeta ka Adama Barrow jindi. Inshallah. Yoo, m be naa All Badibula Lady President kontoŋ na, Aja Binta Sawo, aniŋ na chairman baa Mr. ML Dibba, na PRO-olu, na advisor-olu, Almami Jaiteh, you have, you know, na advisor Babalaŋolu, Kafoo la buntuŋo, Alhaji Turewolu, aniŋ na maalaŋolu meŋ bee be diaspora meŋ be Gambia, na ladies musu jatabaalu, ka ali bee tentu ka ali jayi ka bo na kafoo faamaa fanaŋ, Alhaji Ibrahima Sabally, aniŋ na musu jatabaa na lady chairman, vice chairman ɲiŋ, m be ali bee le tentu la, m be ali bee le tentu la, na lady, na vice president, m be ali bee le tentu la, moo wo moo be daa wo daa, m be ali bee tentu la ka ali jayi. Haa, meŋ keta a la noomoɲoo ti Mr. Ibrahima Sabally noomoɲoo, n faŋo la sister, m be a tentu la, m be a jayi la, Spain. Yoo, aniŋ na sisters-olu meŋ bee be Gambia, too fo maŋ diyaa, wo le ye a tinna m buka too fo ke noo, because i buka, niŋ i la programme, i buka moolu bee too bulandi noo. Bari m be na musu jatabaalu, na meŋ bee be Gambia, m be a fo la ali ye bravo, ali la dookuwolu ŋa a je le. Aniŋ na kewolu fanaŋ ŋa a je le. Brothers-olu, fondinkeewolu ŋa ali la dookuwolu je le, aduŋ we recommend. M be a fo la ali bee ye bravo, bravo, bravo. N naata ka 1 hour soto jaŋ, inshallah. Yes. Bituŋo, bii de, niŋ jindiroo naata jindiroo. Haa. So, Adama Barrow, sorry, ŋa n na jaroŋo parendi. Because bii jindiroo naata. So, programme fanaŋ, n ka a fo ɲaameŋ to, niŋ meŋ lafita a janjaŋ na, i ye a janjaŋ. Haa, niŋ meŋ maŋ fanaŋ janjaŋ, it's fine. Haa, n faŋo ka a janjaŋ fanaŋ noo le, so. So, m be ali bula la jindiroo ye continue foloo. Ŋa naa muru naŋ, inshallah, ŋa n na programme jiibee foloo. I la mansa niŋ a maŋ dookuwo ke, a jindi. I la la dipitee niŋ a maŋ dookuwo ke, jindi. Aniŋ gofenoo niŋ a maŋ dookuwo ke, jindi. Tubaabu karandiŋo fuɲaaroo doroŋ. Kunuŋ niŋo yaŋal, kamalaŋ niŋo ɲaaye kaŋ. Saatee soŋolu naali ye jaafoyi satengo. Joŋ foloo naali maŋ tonkoŋ muta, suŋo be kana la. Ambawo naali maŋ tonkoŋ muta. Suŋo be kana la. Adama Barrow kana kana de. A ye jii. Samba Njaay Barabaj. Saatee keloo maŋ bete, Samba Njaay Barabaj. Alla ye tubaabu karaŋ, wolu ye a bende faa la. Baase kuɲaade de, wolu ye a bende faa la. I la mansa niŋ a maŋ dookuwo noo, a ye jii. Adama Barrow a maŋ dookuwo noo, a ye jii. A jindi. Onko sinulla vatsavaivoja? Vatsavaivat tekevät elämästä epämiellyttävää ja hankalaa. Mutta lääkkeen Vaxivion valmistukselle joka Dimaasi luŋo, n be president Noo Kunda fanaŋ na ɲoŋ fo. Ali haketu. Yeloo bo n ɲe jaŋ, nte maŋ hani bi moo la. Nasoo bo n ɲe jaŋ, nte maŋ hani bi moo la. I ka safoo fayi n kaŋ, nte maŋ hani bi moo la. I ka jalaŋo fayi n kaŋ, nte maŋ hani bi moo la. Niŋ ŋa miira, niŋ ŋa miira kunuŋ na, biriŋ siita, na kuwolu bee dila teeta. Bii le siita, bii le siita, nonoo bonta, aniŋ yeloo bonta, yeloo bonta, n maŋ sila. Sallu, Ala ye jawolu dii n na, ye jawolu dii n na, bari n ko jawolu sawo te loo la n na. Marii jawolu dii n na, ye jawolu dii n na, bari n ko jawolu sawo te loo la n na de. Sallu, Ala ye jawolu dii n na, ye jawolu dii n na, bari n ko jawolu sawo te loo la n na. Marii jawolu dii n na, ye jawolu dii n na, bari n ko jawolu sawo te loo la n na de. Kayira siloo maŋ jamfa. Sama kuŋo tambita n na maŋ kontoŋ. Alamaa Ala kana n fo jawo la. Sama kuŋo tambita n na maŋ kontoŋ. Yoo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, n baadiŋolu, n baadiŋ Gambiyanolu, nte le muruta tukuŋ fanaŋ, ŋa naa duŋ kacaa kono. N baadiŋ Gambiyanolu. Yes, brother, Mr. Jadama, i niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara. N be ali bee tentu la, n be ali jayi la, n be ali bee kontoŋ na, n be duwaa la moo fanaŋ bee kayiroo la. Moo be duniyaa daa wo daa, n be duwaa la i ye kayiroo la. So, n naata puru n niŋ ali ye kacaa, baawo saayiŋ waatoo siita le meŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na sii la faŋo ye time o faŋo waste. I maŋ Gambia la kuwo fo. No, never. Every single second, minute. Because ntolu, we have problem. Gambia diŋolu. Lafita ali ye a lamoyi, Gambia be problemoo le kono. Niŋ meŋ lafita a moyi la fanaŋ, niŋ meŋ lafita a taa la fanaŋ, i ye a taa, niŋ i maŋ lafi a la, i ye a tu jee. Bari ali a loŋ ko n be problemoo le kono, problem baa kataŋ, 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 kataŋ. It's like a war. Haa. It's like a war. Haa, Gambia. N ko ali n batu ŋa na jonkoŋ tabi man duwa ne wo be. Sorry. Neeboo be a la gaadinoo masiŋ kaŋ, you know. N baadiŋ Gambiyanolu. I ye a loŋ, n ka meŋ fo Gambia diŋolu ye, Gambia diŋolu ka lafi meŋ na, wo le mu ka kuma diimaa le moyi. Haa. Hani i ye a tara i faŋo be muroo la le i faŋo kaŋo to, i ye i kana kuntu. Bari itolu ka lafi a diimaa doo ye wo le moyi. That's our problem. Haa. Wo le mu n na problemoo ti. Gambia diŋolu be fake life le bula la, ŋa real life taa. Haa. Ite faŋo a loŋ ko you maŋ okay, but you pretend to be okay. Haa. Moo wo moo be Europe, moo wo moo be Gambia, m bee ŋa a loŋ ne Gambia is not okay. It's not okay. Far more than okay. Haa. But yet still, moolu ka pretend ko everything is fine. Haa. N ko, n baamaawolu, n faamaawolu, n na sistasoolu, n na brothersolu, every single day, every single day be faa kaŋ lopitaanoolu to. Boori maŋ soto, feŋ maŋ soto. Bari moolu fintiri baa kumoo fo la doroŋ, bari wo niŋ a la enablersolu mennu ye a loŋ ko, niŋ a maŋ ke kuŋ kololu ti, i maŋ lafi feŋ na. Haa. I ko ka moolu lafaniyandi. Haa. Bari fo ŋa diyaamu wo video la. Ŋa video ɲiŋ je le. It's disgusting, you know. Haa. Saayiŋ niŋ drugsolu be Gambia, niŋ boori kesolu be jee, paracetamol be jee, lopitaanoo kono daaraŋolu be jee. Saayiŋ wo mennu ye a loŋ ko suulata wala niŋ tawolu la, wolu be lopitaanoo to. N baadiŋolu, wolu ka muŋ na sii sutoo kono? I ye a loŋ ko, Gambia diŋolu, ali ŋa tooɲaa je baŋ. Haa, ali ŋa tooɲaa je baŋ. Saayiŋ wo joroŋolu ka muŋ na sii sutoo kono, niŋ ka a la itolu ka meŋ fo, wo le mu joroŋolu be jaŋ ne, feŋolu be jaŋ ne, fo ŋa extra waloolu soto jee, extra waloolu faŋo soto, nte maŋ maa mennu la. Saayiŋ niŋ wo kumoo mu tooɲaa ti, n baadiŋolu. Saayiŋ n na lopitaanoo muŋ ne ye a tinna i be emptyriŋ? N na lopitaanoo muŋ ne ye a tinna i maŋ booroolu soto? N na lopitaanoo muŋ ne i maŋ daaraŋolu soto? Hani even face maskolu i maŋ a soto. Tissue paper ke bulu faŋo fita i maŋ a soto. Bari n ye a je le i ka video bondi ka a fo haa, Gambia is fine. Moolu be bankoo to image la tiɲaa la. It's bullshit. It's bullshit. Haa. N ka Gambia diŋolu la selfish, no, some people are very selfish. I'm telling you. Very selfish. Haa. Ka daa ko kodi niŋ meŋ soto mansakundaa bulu, i la moolu be faa kaŋ. I ko ka taa wo fake video bondi ka a fo moolu ye ko, my God. N faŋo ɲoŋ Gambia diŋolu. Haa. Gambia diŋolu wulita, Gambia diŋ kendoolu le be bankoo, be keloo kaŋ puru Gambia ke better Gambia ti. Bari n faŋo la ɲiŋ diŋolu mennu ye a loŋ ko, niŋ a maŋ ke i la jufu daalu ti, ka moto ɲimmaalu soto ka tara bori kaŋ saadoo kono. Kaari la ɲiŋ ti, kaari la ɲiŋ ti, kaari la ɲiŋ ti. Niŋ a maŋ ke wo ti, i maŋ feŋ soto, i si meŋ ke Gambia diŋolu ye. Haa, bari moolu ye a loŋ ko i ka tooɲaa faasaa, i be tooɲaa fo la, i be wuli la pakati. Haa. I buka maŋ maŋ, ite je le video bondi, ite je le feŋ bondi ka a yitandi bankoo diŋolu la. Fo niŋ moolu fintita, bankoo diŋolu fintita, i be tooɲaa fo kaŋ. I si ne faŋ meŋ ko kara faŋo la findi, ko yitandi moolu la. Saayiŋ atolu Gambia diŋolu meŋ jiibee kaŋ. Atolu Gambia diŋolu meŋ be n na video jiibee kaŋ. Wo booroolu meŋ be jee, saayiŋ wo booroo jumaa le taa mu? Saayiŋ niŋ bankoo diŋolu la booroo le mu wo ti, i ka meŋ fo paracetamol niŋ balaa, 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 i ko n te a bee baŋ noo la Jiibee. Fo i ka a fo n te a bee baŋ noo la Jiibee. Saayiŋ niŋ itelu ye bakaasoo soto fo i te a bee baŋ noo la, moo la moolu be faa kaŋ lopitaanoo. N na sistasoolu, n na faamaalu, baawolu, mamawolu be faa kaŋ lopitaanoo, boori maŋ soto, feŋ maŋ soto. Neejaari kenseŋo lopitaanoo kono, neejaari kenseŋ, kenseŋ, kenseŋo, moolu ke laa kaŋ. Doolu be laa bankoo to. Ŋa a je duroolu be saba la kaŋ, tumboolu be bori kaŋ dulaa bee to. Tumboolu ye buwoo ke duroolu bee kono. Kana loo ka a fo moolu ye ko, we have everything. That's a bogus. Kana loo ka a fo moolu ye ko, we have everything. Haa, n ka ali je le, ali ye feŋolu je le, ali ye feŋolu je le. N te a bee baŋ noo la Jiibee faŋo, ali je le. Next day mina, laaraŋo fanaŋ be jee. Laaraŋo be jee, saayiŋ ite meŋ ka a fo laaraŋo be jee, i baa be jee, i faa be jee, i maŋ laaraŋo soto, i be laa meŋ kaŋ hospital. I ko dumaa, ite ka dumaa le fake? Ite meŋ ka a fo laaraŋo le be jee, i baa niŋ i faa, i be lopitaanoo to, i buka boori soto. I baa niŋ i faa, i buka laaraŋo faŋo soto. Tumboolu be faariŋ dulaa bee to. I ko kana loo ka a fo moolu ye ko, haa, Gambia, i ka moolu la mansakundaa too tiɲaa. That's a bloody lies. It's a bloody lies. I repeat it. It's a bloody lies. Gambia diŋolu. 2021, Jallow ka meŋ fo a ye jii de. Haa. 2025, i ka a fo meŋ ne ko, maa la meŋ baa ye diŋo wuluu, a be London. Haa. It's Adama Barrow versus Gambia diŋolu. Haa. Adama Barrow versus Gambia. Adama Barrow versus Gambia. Haa. A niŋ a la wo small jonglasolu, groupsolu meŋ be a bala. A la wo mafias, Banjul mafias meŋ be a bala. Wolu maŋ feŋ je niŋ a maŋ ke kuubaa foo ti, ka taa Senegal ka kuubaa le ke jee, ka kotaal saŋ jee. Ali baa niŋ ali faalu be faariŋ faa Gambia. Haa. Bii, moolu be Gambia saayiŋ, i buka tara a ɲini la buŋ faŋo kono. Ŋa musoo faŋo moyi diyaamu la, is crazy man. Haa. Ko i la buŋ faŋo kono, moolu buka hani faŋo i la suo faŋo ke la jee. I niŋ kiiñoo ke la jee because of bandiyolu. Bandiyolu rampant everywhere. Haa. Bari n be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, n maŋ taa kalaamoo la de. Bari n be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, ali si a safee, ali ye a landi. Ɲiŋ bandiyolu meŋ niŋ mafiasolu meŋ ka moolu la feŋolu japiŋ kaŋ, ali i kisikisi de. Ali i kisikisi de. Haa. Foreignersolu be jee le, bari ali i kisikisi de. Foreignersolu dammaa fanaŋ nte de. Haa. This is teamwork. It's teamwork. Bari wo ko operation doo be keriŋ banko. Hey, look. Operation foreigner, wandi banko kaŋ operation, foreigner te wo ke noo la. You cannot do that, my friend. Operation be operation to. Foreigner te wo ke noo la banko kaŋ. He cannot. They cannot. Haa. They have teamwork. Haa. N te maŋ taa masala moo choose 2 million. But I believe that, my belief, there is teamwork. Haa. Woto bandiyaa niŋ tapaleyaa niŋ faaroo meŋ na bankoo kaŋ, enough is enough. Gambia diŋolu, enough is enough. How many lives have been taken? Ali ali faŋo ɲininkaa baŋ. I ka moolu meŋ faa, i ka i faa meŋ, reason meŋ faŋo, ali i ɲininkaa baŋ. Hani Ceesay. Hani Ceesay maŋ ɲaŋ na faa la wo la. Baadiŋolu, i ka na moolu faa baatarayaa meŋ na Gambia bankoo kaŋ, wallahi hani Ceesay faŋo maŋ ɲaŋ na faa la, sako hadamadiŋo. Ali be siriŋ ɲoo kaŋ, ka ali buloo laa ɲoo kaŋ. Ka taa ka wuri Adama Barrow nooma. Haa. Wallahi, bii niŋ i ye nte baadiŋ na kasaara teŋ, i ye wo la naafuloo tiɲaa, waraŋ ite baadiŋ i ye wo le faa teŋ, wallahi ali ka maa ɲaama, ate maa la ɲaama. No. Woto Gambia diŋolu, let's come together, ŋa buloo dii ɲoo la, ŋa na bankoo bondi. Haa. Go register, Gambia diŋolu. Go, if you are above than 17, 8, you come to 18, go and register, my friend. Your register is matter. Your vote is matter. N baadiŋolu, ate le mu i la everything ti, ate le mu i la kilikisoo ti. Gambia diŋolu, ali ŋa ɲoo haasidiyaa niŋ konnanteyaa le bula. Ali ŋa haasidiyaa niŋ konnanteyaa le bula. Ŋa kafu ɲoo ma, ŋa na bankoo bondi ɲiŋ moolu bulu. Haa. Ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa na bankoo bondi ɲiŋ moolu bulu. Baadiŋolu, meŋ be ke kaŋ Gambia, fo a maŋ a je baŋ? Business, mansakundaa maŋ feŋ ke noo bankoo kaŋ, moolu si dookuwo ke noo daameŋ. Haa, mansakundaa, ala mansakundaa, a maŋ feŋ ke noo ala bankoo kaŋ, moolu si dookuwo ke noo daameŋ. Saayiŋ wandi moolu mennu fanaŋ be ala bankoolu kaŋ, i ka business laalu mennu bi jee. Saayiŋ i ka naa i ka ala banku diŋolu la kodoolu buusi la, i ka naa muru business maanoolu fanaŋ ka taa ke i la suwolu kono ka i la kodoolu buusi la. Millions of millions of dollars. Saayiŋ, ali ka taa mintoo le Gambia? Ali ka taa mintoo le Gambia? Haa, ali ka taa mintoo le Gambia? Gambia diŋolu, ali ka taa mintoo le? Haa. Adama Barrow la mansakundaa, Adama m taa fo ali ye ne. Kuluŋ jibantaŋo le mu. Haa. Kuluŋ meŋ be, Gambia be siiriŋ a kaŋ, jiba te a la. Adama m taa fo ali ye ne. A bee fele, a bee be lankenema kaŋ. Gambia diŋolu, this time around, let's come together, one voice. Ŋa na bankoo save. Na bankoo, dumaa le be na bankoo save noo saayiŋ teŋ, wo le mu UDP mansakundaa ti, baadiŋolu. Ali ŋa haasidiyaa le bula. Haa. Gambia bii, puru ka Gambia save, moo wo moo maŋ ke haasidiŋo ti, wallahi maŋ ke haasidiŋo ti, ite ye a loŋ ko UDP dammaa le si Gambia bondi noo saayiŋ teŋ. Haa. UDP doroŋ wo le si Gambia bondi naŋ. Haa. Wo to ali bee naa kafu UDP ma ŋa Gambia bondi. Haa, baadiŋolu. Ali naa kafu UDP ma, nte la kumoo buka diyaa, wala na niŋ baasi te a la, n ko n na video niŋ meŋ lafita i ye janjaŋ, niŋ meŋ lafita, you heard me. Gambia is more than any individual. Nte la side. Gambia warata moo wo moo ka nte jiibee, n na kumakaŋo moo wo moo ka a je, moo wo moo be Gambia bankoo kaŋ, Gambia warata a bee ti. Haa, moo wo moo be Gambia, Gambia le warata i ti. Haa, so niŋ meŋ lafita n na video jiibee, niŋ meŋ lafita kana jiibee. Ok? Niŋ meŋ lafita i ye a share, niŋ meŋ lafita kana share. Bari kumoo neediŋo m be wo le fo la jaŋ nak. Haa. Ali be haasidiyaa le bula la. Ali be konanteyaa le bula la. Haa. Niŋ ko, na bankoo ye faliŋ Gambia diŋolu la, ali haasidiyaa bula, ali ye konanteyaa bula, ali ye tooɲaa faasaa. Haa. Ali naa ali ye kafu UDP ma, ŋa bankoo faliŋ. Haa. Ali naa ali ye kafu UDP ma, mennu fanaŋ naata i be kafu la UDP ma, i ye tooɲaa le je. Mennu naata every day, moolu le ka kafu UDP ma, m be a fo la i bee bisimila, welcome. UDP niŋ moo wo moo naata jee luŋ meŋ na, m be hani ka bo, hani Lawyer Darboe maŋ sii jee. Haa. N si be siyaa la ɲoo la kebaaroolu ti doroŋ, bari UDP kaaɲaŋ m bee le kaaɲanta jee. Haa. M bee le kaaɲanta jee. So, wo mu parti le, moo wo moo ka a fo le ko UDP mu Mandinka parti, a bee mu faniyaa le ti. A bee, nte ko a bee faniyaa. It's a bloody lies. Sorry for my language. Moo wo moo ka a fo le, a fo a ye nte ka a maarii ko, moo wo moo ye a fo a ye fani. Tooɲaa nte. Haa. Moo wo moo ko UDP mu Mandinka parti le ti, bla, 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 a fo a ye ko nte ko a ye fani. Tooɲaa nte, a buka tooɲaa fo. Period. Ɲoo nene saabata Gambia le ka kuma diimaalu fo ɲoolu la, moolu be faa kaŋ. Ka naa ka kuma sii, ka kuma diimaalu fo platformolu to. M be kumoo neediŋo le fo la moolu ye i ye a moyi. Haa. Kumoo neediŋolu, mennu ka moo wo moo ka jaŋ social media le to. Ali kumoo neediŋo fo moolu ye, i ye a meŋ moyi la. Ali kana loo social media ka kuma diimaa fo moo ye de. Wo tambita jee le. Because n ka taa fanka stable be wo le kono. Gambia be fanka stable le kono, baadiŋolu. Fanka stable be wo le kono. Gambia bii, meŋ be ke kaŋ Gambia, niŋ a maŋ moo wo moo dewu, i maŋ ke Gambia diŋ kendoo ti. A maŋ moo wo moo sila, i maŋ ke Gambia diŋ kendoo ti. Haa, nte le wuloo fo ali ye. Haa. A maŋ moo wo moo dewu, i maŋ ke Gambia diŋ kendoo ti. Haa. From nowhere. Tiribula kulle laŋ faŋ ka ɲata moolu la moolu kaŋ. Ka i la mobile buusi, tiribula kulle laŋ paŋ. I ka a je kaŋ, ŋa video bee je le. Muŋ tuma la Gambia ye wo siifaa loŋ? N ko ali ye ko meŋ ka ke Nigeria exactly, saayiŋ wo le be n na bankoo kaŋ. Allahu Akbar. Ka meŋ fo ali ye, ali maŋ a je. Haa. Bankoo la ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ali hati, a maŋ banku diŋolu hati, a ka labaŋ teŋ ne. Haa. Ŋa meŋ fo ali ye, n ko Adama Barrow, a la labaŋo bee le tiɲaata saayiŋ. Haa. Bankoo, niŋ m maŋ bankoo bondi a bulu, ali be a ke la teŋ, ali be ali buloo kodi la. Trust me. Haa. Bankoo niŋ a maŋ bondi Adama Barrow bulu, we will regret it forever and ever. Haa. N ko ali ye Adama Barrow, ate le jawuyaata ka tambi Yaya Jammeh, ye a loŋ ŋa wo fo ali ye. Haa. Ŋa wo fo ali ye ne. N ko ate le jawuyaata ka tambi Yaya Jammeh la. Because Yaya Jammeh ye wo excuse soto le. A si a fo, n naata le, soojaaroo le mu n ti. Fo tooɲaa nte? Ŋa tinnewo la, n naata ŋa bankoo samba. Haa. Bari ate ka a fo, a ko ate ye a diŋo sacrifice. A diŋo dumaa le sacrifice? Haa, mennu ye a loŋ ko i ka i laa kunto, i bulu tenseŋolu. Haa. I ye a je Jammeh la kili baa niŋ feŋ baa la, a be planoo bee, jawoo bee laa la kaŋ. I riskita i ye bankoo muta, i ye i niyo laa a ye. Haa. Yet still, Gambia diŋolu ka sii, i ka tulu i faŋolu la. A fo siyo la. I'm very, very angry today. Billahi wallahi tallahi. Gambia diŋolu ka sii ka feŋ faŋolu la. This is not about UDP, Gambia diŋolu. Ali haasidiyaa bula. Haa, ali haasidiyaa bula. This is not about UDP. Haa. N ko ŋa moo le moyi le ko hani Adama Barrow be tambi la, wo le fisa UDP ti. Haasidiŋo maŋ a jiibee. Moo wo moo ka a fo a daa la, ali a fo a ye nte John Marong ko, keebaa le mu fo dindiŋ baŋ. Haa, ali a fo a ye nte ko haasidiŋo ma. Haa. Haa. N ko hani woliyoo le mu, ali a fo a ye nte ko woliyo haasidiŋo ma de. Nte le ŋa a fo. Haa. UDP ye meŋ ke Gambia jaŋ, duniyaa kono, hani duniyaa kono moo te jee meŋ si wo fo noo. Bari a bee haasidiŋ, a bee haasidiyaa, konnanteyaa. Haa. Ka moolu koŋ no reason. Ka UDP koŋ no reason. I faŋo ɲaa be tooɲaa la. UDP la niyo laa jaŋ, kuwo bee keta UDP la jaŋ ne. Haa. I ka a fo le ali a bula jee, i niŋ UDP nkoolu le be ɲoo la. Yaya Jammeh kuwo bee keta, i ka a fo le ali a bula UDP nkoolu le. But this time fanaŋ you see it. Niŋ Adama Barrow mu ɲoo la, i ko UDP nkoolu le. Haa. Niŋ Adama Barrow. Ali sorry, moo doo le ka n kumandi, bari n be a maarii kumandi ɲaato domandiŋ, you know. Ɲiŋ nomba ɲiŋ na, you know. Yeah. Ok. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a dimita le, UDP nkoolu le ye a dimoo taa, biriŋ a faata le maa, anything ye a loŋ, UDP nkoolu le ye a taa. Any risk, Gambia kono, UDP nkoolu le ye a taa. Haa. At the same time, you see now, ali be a je la saayiŋ meŋ be keriŋ. Saayiŋ ko, kunuŋ ko niŋ, i ko UDP nkoolu niŋ Yaya Jammeh le mu. This time around, n faŋo la moo meŋ bota UDP, a ye bankoo jamfaa, a ye coalition jamfaa, a ye duniyaa bee jamfaa, i ko fanaŋ saayiŋ UDP nkoolu le niŋ a be ɲoo la. Haa, mennu ka wo fo, wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ Gambia la interest je, wolu kodoo ɲiŋ meŋ i be a soto la kaŋ, i niŋ i la dimbaalu be a pati kaŋ, i ye wo le je. I call them, i bee haasidiŋ. Haa, i bee haasidiŋ. Haa. Saayiŋ teŋ, i ka meŋ je doroŋ, wo le mu kodoo niŋ, kodoo doroŋ, kodoo doroŋ, kodoo doroŋ, pati le ke, kuwo le, kuu baa le ke. Ka taa Senegal, ka taa Guinée, ka feŋolu saŋ, ka kotaal saŋ. Haa, i ko, Ala Darboe je, UDP nkoolu le mu. Haa, i bee haasidiŋ. I bee haasidiŋ. Haa, woto m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, go register. Niŋ a waatoo siita. Your voter's card is your everything. Haa, i la karte kesoo is your everything. Haa, and your vote matter. Haa. Gambia diŋolu. Gambia diŋolu, ali ŋa feeyaa bula saayiŋ. N na bankoo be tuuneŋ kaŋ de. Haa, n na bankoo tuuneŋ kaŋ de. Wallahi, n na bankoo tuuneŋ. Kunuŋ, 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 janniŋ m be a fo la. N ko saayiŋ ka ɲapi moolu kaŋ na tiribula baa, ka ɲapi moolu kaŋ na ka bakasoo taa. Pam ŋa a je, i ye meŋ ke tukuŋ fanaŋ. Haa, ka taa moo kaŋ a la buŋ kono, ka a la dulaa to, ka a muta. Ka a diŋolu daa siti. Ka i la kodoo bii naŋ i ye taa. They are armed, i niŋ kidoolu. Gambia bankoo kaŋ. Ŋa meŋ fo ali ye wo le be jee. It's like, what is the difference? Nigeria. N ko, mennu ye Nigeria ke i ye a loŋ ne. Haa, n ka meŋ fo. Nigeria, armed robbersolu ka taa le ka streetoo block, streetoo, full street ka a block. Haa. Niŋ i ye police kumandi ka i si i fayi, fayi. N be ɲiŋ na, n be ɲiŋ na, moto piri, moto le teŋ, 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 fo armed robbersolu. I taa, because of i bee be dendiŋ, tek, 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 i niŋ i ka diiloo le ke. Haa. I niŋ i ka diiloo le ke. Haa. I niŋ mennu maŋ diiloo ke, niŋ i taata jee, i ka i fire le. Haa. Mennu ye Nigeria ke, i ye a loŋ quand même. Haa. Armed robbersolu, i ka taa le ka siloo block. Haa. Ka siloo block. Full arm, i ye siloo block. Haa. Ka taa bank attack. Diyaa ko ya, tili block le loŋ. Haa. M maŋ a fo policeolu ti naa, bari policeolu le bi naa jee waati wo waati, ko a la wolu taata le. The same style, wo le be Gambia. The same style, wo le be Gambia. Haa. The same style. Wo le ye a loŋ ko ɲiŋ mafiyasoolu meŋ be mafiya ke la Gambia, ali mansakunda dookuu la, ali i kisi kisi de. Nte maŋ wo too fo la jaŋ de. Bari ali i kisi kisi, n baadiŋolu. Haa. Ali a kuwo ɲiŋ nooma doroŋ. Haa. Haa. N be duwaa la i ye, next time niŋ i ye a ke i ye i muta. Haa. Because i maŋ ke moo, meŋ naata wo daamoo, jamaa le mu, they have network. They have network. Ŋa information soto meŋ ye a loŋ ko moo doo ko n ye ko ɲiŋ network is from Nigeria. N maŋ a loŋ how true is. Haa. Ko ɲiŋ networks, they are network, the same network wo le be Nigeria. Haa. So they have, now, i niŋ Gambianolu le be dookuwo la saayiŋ. Moo le ye a fo n ye de. You know how true, I don't know. I'm not sure. Haa. The same network. Aduŋ, meŋ ka ke jee, wo le ka ke yaa. Wo le ka ke yaa. Jee, moo ye tara saayiŋ ko ɲiŋ, no, no, no. Gambia, ali ŋa wuli. Gambia diŋolu, ali wuli. Billahi, n ka a fo Adama Barrow be siinoo la, ntolu faŋo, ntolu faŋo Gambia diŋolu, ali n faŋo le siinoo bula de. Ali n faŋo le siinoo bula ŋa wuli. Haa. Ali n faŋo le siinoo bula ŋa wuli. Honestly. Jee. Ka taa moo nooma yaa ka a faa. Haa. Ka moo dondo kodoo la, n na kodoo ye n dondo meŋ naata wo le kaŋ. Haa, bari ŋa a dundi Bakasoo, bari nte niŋ i maŋ Bakasoo kuma fo. Ka a faa, wo ka a soo muroo la. Gambia, ali ka taa mintoo le saayiŋ? Haa. Ali ka taa mintoo le? Moolu ka moolu muta ka i baatara faa, no reason. Kolindiŋ, fendiŋ. Haa, ka i moolu faa wo la. Jee, suŋo ka taa suuɲaaroo la, suuɲaaroo la, a ka paree, a ye a la feŋo taa, a ye a muta, a ye i faa. Ali ka taa mintoo le Gambia? Haa, ali ka taa mintoo le? Te wo mansa meŋ be siiriŋ, a daa be tek. A daa be ko tek. Haa, because militaireolu niŋ feŋo, ECOWAS le be a kooma ka a kanta. I niŋ kiloolu. Tala tala ate le dimbaa la. Bari ite le dimbaa fo moo le ka wo kanta. Fo ka meŋ, i ka taa ɲiŋ meŋ ne feŋo suuɲaa, moo le ka i kanta. I ka taa ɲiŋ meŋ ne feŋo ɲapinka niŋ kiloolu, moo le ka i kanta baŋ? Hani. Bari Adama Barrow a be kanta kaŋ ne 24/7. Haa. ECOWAS faŋo de, Senegal le ka a kanta. Ko moolu ka a fo ECOWAS, ECOWAS. Saayiŋ ECOWAS maŋ tara Gambia. Haa. Saayiŋ ECOWAS, a maŋ tara Gambia. Senegal le be Gambia. Yaa, either you like it or not. Haa. There is no ECOWAS troop in the Gambia. They are all Senegalese. They are all Senegalese. Haa. I ka muŋ ne ke Gambia saayiŋ? Yes, they are, i ye a kata le. Biriŋ a be duuriŋ, i ye a kata le. Moo te wo deny noo la, i ye a kata le de. Haa. Tooɲaa mu tooɲaa le. I ye a kata le. ECOWAS ye a kata le. Haa. Bari saayiŋ muŋ ne be Gambia saayiŋ, i maŋ time waste la jee? Because Adama Barrow be jee, niŋ i ko i be taa ye kumoolu duŋ ɲoo kono, n dunta jaŋ, n fintita jaŋ. Saayiŋ a ko n na mansakunda, n na police faŋo a bi naa wolu bee sinna ka, wo le mu ka i dakasindi, ka ECOWAS la police samba Gambia. Yes, alitolu police ka taa ali ɲoŋ Gambia diŋolu, ali be tooɲoo la, ali be kuwolu ke la. Ali ka a ke mansa meŋ kamma, a maŋ ali after. Haa. Niŋ i ye police doolu contact bi daa meŋ to président ye kuwo je, i ka a fo i maŋ moto soto. I ka a fo i maŋ moto soto. Bari ali ɲaa be président wo la, a be meŋ ke kaŋ. Haa. Ali ɲaa be a la million dalasis moto la, a be moolu solo la. Half million moto la, a be moolu solo la. Wulu, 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 wulu moto la, a be moolu solo la. Haa, bari mennu ye a loŋ ko i ɲanta alitolu tanka la suutoo tili, mennu ye a loŋ ko 24/7 i ɲanta ka boriŋ boriŋ na saatewolu kono, ka ali tanka, moto te i bulu. Bari i ye wo police le faŋo ka naa, i ka tankirintaa ke bankoo diŋolu la. Haa, in the name of president, so-called president. Woto ali ali police n ko, ali ali hakkili tu. Ali ali hakkili tu nak. I ko buŋ na janoo, a buka fo dabakoo nak. Haa. UDP maŋ ke ali enemy ti. Let me make it very clear here. UDP maŋ ke any Gambia diŋ, any service, any servant, any moo woo moo la enemy ti. Niŋ i ye a moyi Gambia is UDP. Either you like it or not. Haa. Haa. Niŋ i ko i ye a moyi Gambia is UDP. So UDP maŋ ke moo woo moo la enemy ti, fo niŋ meŋ ye haasidiyaa niŋ konnanteyaa soto, i ye a ke la enemy ti. Haa. Haa, i ye a ke la enemy ti. So woto, ali ye kali dookuwo meŋ na, service man o be alitolu la, ali ye kali meŋ na, ali a ke. Ali wo ke de. Bari ɲiŋ election meŋ ka naa, Gambia diŋolu, ali la président ko a niyo, ntolu fanaŋ Gambia diŋolu ko do or die. Haa. Do or die lem de. Haa. So niŋ mansakunda meŋ, police meŋ ko ka Adama Barrow faa, saayiŋ i fanaŋ ko do or die. So let's go do or die. Haa, we all die together. But we are not going to give up. Haa. Mantam, we are not going to take this lightly. We are not going to take this granted. Yes, we have to make this very clear. Haa. President o meŋ ye a loŋ ko, naani nuŋ propaganda kuwolu minnu ye a loŋ ko a bee keta puru a siita. Haa, n faamaa mu Daabo le ti, n na oncle mu kaari le ti, Daabo le n karandi, Daabo mu ɲiŋ ne ti, Daabo mu ɲiŋ ne ti, bii wo ka meŋ fo ali bee ka a moyi le. Haa. A maŋ ennemi soto niŋ a maŋ ke UDP nkoolu ti. Duniyaa kono a maŋ jawu soto niŋ a maŋ ke UDP nkoolu ti. Haa. Because moo doolu be a nooma meŋ ye a loŋ ko wolu bota UDP le, be a nooma, nte buka wolu la, nte buka wolu, because niŋ i ye i too fo i la diyaamoo faŋo, i ka i kummaayandi le. Haa, i ka i kummaayandi le, because they are useless. Well, they don't know nothing. Haa, n ko ali ka i dammaa le moyi jee le. I be meŋ fo kaŋ ɲoo. Haa. So this government is already failed. So moo te a ke noo la, you cannot bring him alive. He's dead. This government is dead. Yes. Is dead. Niŋ i si niyo baluu noo, i si a baluu noo koteŋ. N ko, nte John Maro n ko Gambia diŋolu ye ko, ka bo bii le ka taa ali si a moyi de. Adama Barrow la mansakundaa is dead. Haa. Niŋ moo wo moo si niyo balundi noo, wo le si a balundi noo. Haa, it's dead. Because Gambia diŋolu ye a je le ko is dead, is dead. A ye moolu fail le massively. So, Gambia diŋolu ye koo tiliŋ a la le, aduŋ a koyita a faŋo ma le. So, niŋ meŋ ye a miira ka naa i be duŋ na diyaamu jee, a la wo propaganda laalu, a la wo mafia, haa, they think they can bring this government alive, it's a liar. Faniyaa la. Haa. N ko, sanji 4 aniŋ feŋ. De, Adama Barrow maŋ meŋ ke noo, niŋ a maŋ ke kuma baa fo le ti, telindiri kumoo le ti, a ka muŋ ne ke? Niŋ a maŋ ke telindiri kuwolu ti, aniŋ kuma baa foolu, a ka muŋ ne ke? A maŋ tus ke ali ye. Haa. So woto, ali ye ali hakkili tu baake. Ali ye ali hakkili tu baa, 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 baake. N baadiŋolu. I'm sorry. N be tabiroo la at the same time. Bari anyway, n be kiyaŋ ka tabiroo la. Ala kiyaŋ ko le, n maŋ tabiroo la, so ka ɲiŋ sifaa loŋ ne. Ali ye koritu domandiŋ, because n be tabiroo domandiŋ ke kaŋ. Silankuwo be daameŋ, seŋ feŋo. Tiɲaaroo be daameŋ, ŋaŋ feŋo. Kaabuwo be daameŋ, Jula kundaa. Tiɲaaroo be daameŋ, ŋaŋ feŋo. Silankuwo be daameŋ, seŋ feŋo. Tiɲaaroo be daameŋ, ŋaŋ feŋo. Kaabuwo be daameŋ, Jula kundaa. Tiɲaaroo be daameŋ, ŋaŋ feŋo. Tuluŋ tanna kayiroo la, Jula kundaa bee le teeta. Tuluŋ tanna kayiroo la, muna saamaluŋ bi naa la. Semboo le ka buwoo ɲoru, kodoo le ka kuubaa ke noo. Niŋ boosoo faata, musoolu ka yandaa le. Semboo le ka buwoo ɲoru, kodoo le ka kuubaa ke noo. Niŋ boosoo faata, musoolu ka yandaa le. Semboo le ka buwoo ɲoru, Jula kundaalu juubee. Niŋ boosoo faata, saayiŋ ntelu ka yandaa le. Semboo le ka buwoo ɲoru, Jula kundaalu juubee. Niŋ boosoo faata, saayiŋ ntelu ka yandaa le. Ɲiŋ bankoo fankuŋ fankuŋ, kitaabu ŋa i farikolo tentuŋ, kuu wo kuu sabaaboo le baa. Alhamdulillah, sir. Hani bii de ntolu maŋ feŋ ke, feeroo niŋ miiroo be m bulu, darajoo de Ala la dinna, moo kendoolu wolu be m fee le. Cuku luku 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 bambaŋ, saka laka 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 bambaŋ, Papa Dukure, Hawa Dimma be m fee. Papa woy, Papa woy, Papa woy, Dukure. Semboo le ka buwoo ɲoru, kodoo le ka kuubaa ke noo. Niŋ boosoo faata, musoolu ka yandaa le. Semboo le ka buwoo ɲoru, kodoo le ka kuubaa ke noo. Niŋ boosoo faata, musoolu ka yandaa le. Semboo le ka buwoo ɲoru, Jula kundaalu juubee. Niŋ boosoo faata, saayiŋ ntelu ka yandaa le. Semboo le ka buwoo ɲoru, Jula kundaalu juubee. Niŋ boosoo faata, saayiŋ ntelu ka yandaa le. Jula kunda, Mandinke, ali ŋa n dooku, n na donkoo, ali ŋa n dooku, fo i semboo ɲaa. Fo i maajamo doolu ka yandaa, i ka koto koto woto ko hojo, fo i maaloŋ ko doola ko kulo. Niŋ ŋa miira kuwolu maŋ tembe, ali si a loŋ ko komoolu maŋ kaaɲaŋ, fuwaaroo hari jee fo i si a fuufuu, ali si a loŋ ko kodoo be dibeŋ kono. Ko niŋ i ye i miira ko moolu maŋ kaaɲaŋ, naata miira kuwolu maŋ tembe, fuwaaroo hari jee fo i si a fuufuu, ali a faŋo soŋ le kodoo be. Semboo le ka buwoo ɲoru, kodoo le ka kuubaa ke noo. Niŋ boosoo faata, musoolu ka yandaa le. Semboo le ka buwoo ɲoru, kodoo le ka kuubaa ke noo. Niŋ boosoo faata, musoolu ka yandaa le. Semboo le ka buwoo ɲoru, Jula kundaalu juubee. Niŋ boosoo faata, saayiŋ ntelu ka yandaa le. Semboo le ka buwoo ɲoru, Jula kundaalu juubee. Niŋ boosoo faata, saayiŋ ntelu ka yandaa le. Jaŋ baŋ, ali bi jaŋ, ali ti jaŋ, ntolu bi jaŋ. Jaŋ baŋ, ali bi jaŋ, ali ti jaŋ, ntolu bi jaŋ. Jaŋ baŋ, ali bi jaŋ, ali ti jaŋ, ntolu bi jaŋ. Jaŋ baŋ, ali bi Yoo, n baadiŋolu. Ok, donc, n ka feŋ ne jiibee bari n maŋ a je. Yeah. Ok. Fine. N lafita meŋ fo la Gambia diŋolu ye doroŋ, because time meŋ be n bulu a maŋ siyaa saayiŋ anyway. Bari, ali ŋa balafaŋ n faŋolu ye, ŋa balafaŋ n na generation coming ye. Haa. Ali ŋa wo ke. Bari moo mennu ye a loŋ ko ali be a loŋ na ko Adama Barrow te balafa la ali ye. Haa, because it's already too late. A te balafa la ali ye. Hani moo maŋ sii faŋ ye wo miira faŋ. Haa. Because a maŋ wo balafaa yeloo faŋ soto a baloo kono puru ka balafa alitolu ye. So woto ali faŋolu ye balafa ali faŋolu ye. Haa, ɲiŋ ne mu kumoo le diŋo ti. Haa. Ɲiŋ tilimbaliyaa kuwolu meŋ be keriŋ Gambia, a be deeriŋ tok. Haa, a be deeriŋ tok. A buloo si a laa ɲoo kaŋ. So, n be record doo play la, ali si wo lamoyi. Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, ka Ala Taalaa Mansoo tentu. Tenturoo koolaa doroŋ, UDP nkoolu, ka a fo ali nimbaara, Gambia ka a fo ali nimbaara. Woto wala fanaŋ Alamaa le maabee sunkari jamaa la, sali jamaa la, siŋ jambaa, jaata kendaa niŋ labaŋ kuu jumaa, Ala ye wo dii m bee la. Yoo, komi kibaaroolu be n bulu jaŋ doroŋ, n si naa doroŋ kibaaroo ɲiŋ tariyandi doroŋ ka a janjandi. N ko ŋa naa short video dii taa wo la doroŋ, wo le mu n na Old Badibu executive members olu mennu ye a loŋ ko i kacaata, komi n na meeting meŋ ka tu ke la ka a baayi, i naata luŋo muta wolu la. So, bari janniŋ n ka duŋ wo kono to, n be meŋ ke la doroŋ n na kibaari kafoo meŋ ka diyaamu kafoo tooyaa la PRO, Brother Almami Jaiteh, aniŋ a la deputy PRO, Brother Ansumana Tarawale, i la kibaaroo meŋ i be a janjandi kaŋ puru ka naa ka wo play ali ye wo lamoyi foloo, fo ɲaato domandiŋ n si naa duŋ ka kacaa domandiŋ ka a kono fanundi. Haa. Assalamu alaikum. Old Badibu UDP group number 3, ali baadiŋmaa le mu Deputy PRO Ansumana Tarawale naata ka ali bee kontoŋ bii jumaluŋo suutoo la. Ɲiŋ mu kibaaroolu ti miŋ ye a loŋ ko, yaamaroo le mu a bota naŋ n na boss baa bulu meŋ mu PRO baa ti Almami Jaiteh. Puru n si naa ŋa duŋ forumoolu kono ka buuɲaato sindi jamaa moolu ma. Almami fanaŋ ye yaamaroo soto naŋ ka bo naŋ kafoo la peresidaŋo bulu, Binta Sawo, aniŋ a la noomanankoo Manfariŋ Jadama, aniŋ kafoo la chairman baa Mamadu Lamin Diba, aniŋ a la noomanankoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sajo Jadama Sabali ti, aniŋ kafoo la yaamarilaa baa Babolon Siŋate, aniŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu North Bank la chairman baa, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Alhaji Seni Sabali ti, aniŋ a la noomalankoolu Mambay Sarr, aniŋ campaign manager Lamin Mas ɲolu, aniŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu North Bank la PRO baa ti Karamo Njai, aniŋ a la noomalankoo Wandi Fambay, aniŋ alifaalu mennu ye a loŋ ko wolu le bee be Old Badibu aniŋ North Bank, aniŋ mennu bee be UDP kono. Ɲiŋ mu buuɲaato kerekereloo ti ka naa ka a sindi UDP diŋolu ma aniŋ UDP kanintewolu. Ka a yitandi ali la ko luŋo meŋ ye a loŋ ko m be a batu kaŋ, ɲiŋ rally ɲiŋ, alhamdulillahi, a loo kerekereta le, bari a niŋ lanjuuroolu ka beŋ. Bari saayiŋ i naata luŋo ɲiŋ muta le saayiŋ, inshallah, puru ka finti ka a yitandi UDP diŋolu aniŋ UDP kanintewolu be dinkiraa wo dinkiraa to. Meŋ mu rally ti, mass rally, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka ke June karoo tili 12, wo le mu on the 12th of June, ɲiŋ June meŋ ka naa teŋ, wo le mu tubaabu karoo meŋ ka naa loo teŋ, a tili 12, a be kaaɲaŋ na sibitoo le fee. Old Badibu ye rally meŋ kerekere, a ɲanta ke la Central Badibu le, Njabakunda. Buuɲaa koto, meŋ ye a loŋ ko wo le mu chairmanoo meŋ be Central Badibu la constituency chairmanoo Suleiman Sanyang, aniŋ chairmanoo meŋ be Njabakunda Lamin Traore, aniŋ chairmanoo meŋ be Central Badibu buuɲaa kaŋ, i ye meŋ kerekere ka a tii. Ɲiŋ mu kibaaroo le ti meŋ ye a loŋ ko ka buuɲaa to kerekere ka a dii UDP diŋolu la, aniŋ meŋ ye a loŋ ko be kuwo ɲiŋ bee sembentuyaa la, niŋ meŋ hisiri wo le mu Nokunda aniŋ Njabakunda, wo le ye a tinna Nokunda fanaŋ, alhamdulillah, i bee la buuɲaa kerekereloo ka naa ka ɲoo sembentuyaa. Ɲiŋ mu kibaaroo le ti doroŋ, i ko n si naa ŋa a dii UDP diŋolu la. Ɲiŋ June meŋ ka naa loo a tili 12, wo le be ke ɲaŋ na sibitoo fee, rally meŋ ɲanta ke la, n bee be meŋ batuŋ kaŋ, i ko luŋ se jamfa ɲaa wo ɲaa, Ala la deemaaroo to, i ka futa a ma le. Woto, meŋ ye a loŋ ko wo le mu president meŋ ye a loŋ ko n be jikiriŋ meŋ ɲanta ke la president ti, Ala la deemaaroo kaŋ, inshallah, Alma Ala ye wo ke. Inshallah. Meŋ ye a loŋ wo le be ke la December karoo ti, meŋ mu Honorable Ousainou Darboe la ɲaatonkayaa koto ti, aniŋ a la deputy meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ajiyam Secka ti, aniŋ alifaa buuɲaariŋolu mennu ye a loŋ ko i be dinkiraa wo dinkiraa to UDP koto. Ɲiŋ buuɲaa to kibaaroo, i ko n si naa ŋa a duŋ forumoo kono ka a dii n na chairman baa la yaamaroo koto, meŋ ye a loŋ ko Mamadou Lamin Dibba niŋ a la alifaa toomaa koteŋolu. I fanaŋ ye yaamaroo dii PRO le ka a je ko ka naa ka finti ka fo faamaa Alhaji Ibrahima Sabally, meŋ be Spain, ate le mu Old Badibu la faamaa ɲiŋ ti. N na ɲiŋ alifaa buuɲaariŋolu aniŋ alifaa koteŋolu mennu ye a loŋ ko i bee be UDP kono, sakoro niŋ ko Old Badibu, Old Badibu m bee a loŋ ne ko alhamdulillah alifaa buuɲaariŋ jamaa le be jee. Woto ɲiŋ rally ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la saayiŋ teŋ, i ye luŋo muta le, jamaa si a kalamuta wo ɲaama niŋ Ala sonta. Meŋ be ke la June meŋ ka naa loo a tili 12, wo le on the 12th of June. Old Badibu la mass rally meŋ ye a loŋ ko m bee be a batuŋ kaŋ, niŋ Ala sonta i ye luŋo ɲiŋ kerekere ka a muta. Woto n ko ŋa finti ŋa a dii UDP diŋolu la ka wo kibaaroo sindi. Nduŋ i be kanuntewolu fanaŋ bee buuɲaa to kumandi la. Nduŋ fanaŋ i be kumandiroo ke la politique party mennu bee be Gambia, buuɲaa niŋ horomoo raŋ, i bee be invite la jee. Kaatu UDP niŋ i ko United Democratic Party, wo le mu ka moolu kafundi ɲoo ma, ka kambeŋo sabatindi moolu teema, UDP mu wo le ti. Woto wo buuɲaa niŋ horomoo, i ye a dii party wo party, i siŋo si futa jee ka naa jee. Buuɲaa niŋ horomoo be moo bee. Woto ɲiŋ ne mu mass rally ti meŋ ɲanta ke la Njabakunda, Central Badibu. Old Badibu ɲanta rally meŋ ke la June karoo tili 12, woto on the 12th of June 2021. Inshallah, woto ala baraka, ali baadiŋ maa le mu Deputy PRO Ansumana Traore. Yoo, wo le mu n na Deputy PRO ti, Ansumana Traore, m be a fo la a baraka baake, a baraka baake. Yoo, sorry, m baadiŋolu, time meŋ be m bulu saayiŋ a maŋ siyaa, n ɲanta kuwaa doo fanaŋ topatoo la. Bari maybe a si ke sooma fanaŋ ŋa muruŋ naŋ jaŋ niŋ ŋa time o soto. Niŋ n kata n jiinoo to juuna, anyway. M be meŋ fo la ali ye, Gambia mu m bee ye ali taa ti. Niŋ a tiɲaata, a tiɲaata m bee le ye. Barrow niŋ a la enablers-olu, ali kana i lamoyi. Haa, i ka meŋ bee fo ali ye foɲe kenseŋ. Haa, kuma kenseŋo doroŋ. Bii meŋ be Gambia kono, baba. Moo maŋ a fo moo ye, hani moo maŋ a fo moo ye faŋ. So, meŋ be Gambia kono, hani moo maŋ a fo moo ye, i faŋo, ite faŋo kundiŋo, ite Gambia diŋo mu, i faŋo kundiŋo ye a loŋ meŋ be Gambia kono. So, woto niŋ itolu ka feŋ wo feŋ fo ali ye, alitolu ɲanta a loŋ na ko kuma kenseŋo ka wo le fo. Haa, because meŋ be keriŋ, a be buloo kono tenteŋ. Haa, ali a yitandi Adama Barrow ko meŋ be keriŋ Gambia, a be m buloo kono tenteŋ, ka a je teŋ. So, woto i ye kuma kenseŋ foo le bula. Haa. I ye kuma kenseŋ foo le bula. Haa. Nobody is safe in that country. Nobody. Haa. Hani ate faŋo maŋ safe. Trust me. Nobody. Haa. Yes. Niŋ i ye a fo doo ye, niŋ ko hani ate faŋo, a si moo doo jaakali. Because niŋ Sénégalais le be a kanta la. Haa. Bari ali a fo Sénégalais le ko. Sorry. Ali a fo Sénégalais le ko Gambia mu Gambia diŋo le taa ti. Haa. Sénégalais lu, fo Gambia diŋolu si paree ka a yitandi Sénégalais le ko Gambia mu Gambia diŋo le taa ti, Sénégal mu Sénégal le taa ti. Haa. Niŋ i ko n na baadiŋyaa ye taa ɲiŋ through la, they have to play fair game. Fair game. Bari kana naa bankoo kaŋ ka n na moolu muta ka i tojoo. Kana naa bankoo kaŋ ka n na moolu la moto baalu muta ka i jani. Kana naa moolu kaŋ ka i muŋ kidoo la. Is that fair game? Yes, niŋ i ye tiɲaa le ke ali la bankoo kaŋ, hani i ye tiɲaa le ke ali la bankoo kaŋ, ali ɲanta n na moolu la consult la fanaŋ, ali naa. Haa. Bari ka moolu ba parare naŋ, ŋa doo faŋo je, i ko itolu faŋo maŋ a loŋ i be Gambia le. A jutuŋ faŋo warata. Yaya Jammeh niŋ a la Yaya Jammeh yaa. Haa, i ko wuloo si, i si kuwo bee fo wuloo ma fo a la ɲiŋ koyoo. Yaya Jammeh niŋ a la Yaya Jammeh yaa. Senegal militaire dumaalu be bori la, gendarme faŋo, whatsoever you name them. Ka bori ka duŋ ntolu la bankoo kaŋ, ka tilimbaliyaa kuwo ke n na bankoo kaŋ, i ka a fo ko ite faŋo maŋ a loŋ ko ite ye a miira jaŋ mu Senegal le faŋo ti. Wo ɲoŋ tilimbaliyaa le be keriŋ. Wo ɲoŋ tilimbaliyaa le be keriŋ. Woto Gambia diŋolu, ali register. Haa. Wo le ye a tinna ŋa wo fonkoo dii, Gambia flag-oo ɲiŋ dii. N ko, ali register. Haa. Ali register de. Ali ye paree. Haa. Ali ye paree, jutuŋ meŋ be Gambia kaŋ, a ye bo. Haa. A ye bo de. Niŋ a maŋ bo, Mandinkoolu ka meŋ fo wo le mu de. Haa. I ko bunna janoo, a buka fo daba koo. Haa, bunna janoo buka fo daba koo. Bunna janoo, a buka fo daba koo de. Haa. Bunna janoo buka fo daba koo. Muk, muk, muk. Haa. Ŋa fo ali a je le meŋ be safeeriŋ jaŋ, bammaalo. Yes. Ite maŋ a loŋ fo ali a je le, bammaalo. Anyway. Go register. Your vote matters. Wo le be safeeriŋ jee. Go register. Your vote matters. Go register. Your vote matters. Gambia diŋolu, go register. Your vote matters. Haa, ate le mu ali la everything bee ti. Haa, ate le mu ali la everything ti. Karte kesoo. Haa. Ɲaamaatooyaa niŋ bandiyaa niŋ haasidiyaa meŋ be bankoo kaŋ, puru ka a bondi jee, ali la karte kesoo le mu ali la everything ti. Haa. Ali taa, niŋ a waatoo siita, ali ye register. Kana moo batu de. I taa i ye register. I ye i la voters card soto. I ye i la voters card soto. I ye tara siiriŋ ŋa karte fayoo batu. Haa. Ali ye a fayi UDP. Ŋa Ousainou Darboe samba, bankoo bee daa. I ka meŋ bee fo le, NPP nkoolu meŋ ka meŋ bee fo, a bee kalamandeyaa. I be daa diyaa niŋ feŋ, n ko sanji jelu, sanji 4 niŋ feŋ, i maŋ meŋ ke noo, sanji meŋ maŋ sanjoo faŋo sii boo ke noo la le baŋ. Gambia diŋolu, ali ŋa siinoo bula. N ka a fo Adama Barrow a be siinoo, ali n faŋo le siinoo bula. Nakaroo baŋ, nakaroo ɲanta baŋ na Gambia le. Moolu kuninta wo ti le saayiŋ. Haa. Kuniŋo keta wo ti le saayiŋ. Ali ŋa ɲaalu yele. Bii Gambia jiibee baŋ, meŋ be ke kaŋ jee. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye ne, n ko ali ye ɲiŋ siira feŋo dorokoo meŋ ye a samba naŋ jee, fondinkeelu ye be ntolu le halaki la, ye n tiɲaa. Haa. Ɲoo faa ye siyaa, ataakiriŋ ye siyaa, kuwo le siyaa. Haa. Dictator ka wo le ke de. Dictator, a ka plan wo le ɲaama. Konkoolu ɲoro ali kaŋ. Criminal ɲoro ali kaŋ. Ali dammaa ye see ɲoo la, i ye ali dammaa kuyandi, i si ali mara noo. I lafita a la ɲaameŋ. Wake up, Gambia. So, nte le mu ali baadiŋ Malam John Marong, Finland. N be moo bee kontoŋ na, i too niŋ kontoŋ ŋa, moo bee be a jiibee kaŋ. Ŋa time soto, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, so, n fanaŋ be naa jee le ŋa kacaa. Saayiŋ, no waste time. Kana ka kumoo niŋ duŋ fo ɲoo ye, ali abaraka.